So yan, shoutout han mga babaye nga kumadto ha Manila kay mamimiling hin iba nga asawa, asya ito dida. Trabaho. Asawa daw ngani. Anong asawa? Kay asawa. Nagpakadto hira Manila, an siring an sarit han ira asawa, makadto Manila kay para han aton balay, waray kita mga kagamitan. Balitaw, nagbibiling hin asawa, mga pasisingalan la ito nira. Pasangilan la ito nga nira. May-ada ka kilala nga ngaranan ko? Ayaw na. Ayan. Damo ito akong kilala. Isa talaga ito kaurugan. Yana, may mga anak na. Hadto nagpasangil la nga magbibiling iba nga trabaho. Nag-uupay pa ko dito nga mananap an ira mga sarit nga magtatrabaho Manila kay dagko kuno an sweldo. Maupay kuno nga trabaho, diri makuri. Diri gad makuri kay bag-o nga asawa. Diri makuri. Kasi ito talaga. Oo. Ano, ay, adi idol, may dala dito kuan dida. Eh, waray upay. Ano nimo masisiring hito nga mga kuan? Nga mga babaye nga napakadto la Manila tapos nagbibiling hin iba nga asawa, asawa. Ano masisiring mo? Shout out hiton hano nga pinamili, nagtrabaho hira ngadto Manila, nasiring hira nga para kuno mahingaupay an aton balay. Oo. Jesus, kay nagbaralyo la an asawa to mananap. Magbaralyo la an. Kay anong problema hito nga ginbabalyoan? Kay anong problema nga ginbabayaan? Ano ang problema? Nawong? Diri. Diri makontento. Han? Han pakabuhi. Asya ito dida number one. Oh, kasabot ko. An ira ginhunahuna, kasabot nira nga upay hira, nga makadto Manila, balitaw, nagbibiling an number one nga asawa nga gwapo. Gwapo gud an ginbibiling, siya an ginbayaan. Karugan, diri na maaram magantos han kakurian. Asya talaga. So, kun ikaw, sa Samar. So, dahil mo ginbayaan ka, maraot ka? Oh, maraot ak, maraot. Amin ka.